Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 15 tarík Disembor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Ruáingga ókkolore refuji hísafe kobul goríbolla Ostréliyar hókumotóre aros goijjé Save the Children tonzime. Borma Bangladec honó ekkán decót mouka noder Ruáinggar gura fuaindóre fonná foribár. Arkan Armi adde militari maramarir zoriya hoek cót maincóttu begór ówa foijjé Busidongot. Bangladecór búçor thaimot honómikká nobazi basi tákibar aros kemor Ruáingga ókkolor. Ar Visionor vidiyo ibáre laik goró, aró vidiyo ókkol faibolla sabskraib goró, thaimor ore faibolla bel aikonot sibo, zeddúr faro héddur cíyar goró, taáke beggúnor hañsé foóñse fán. Hóboror húlasa. Hókumotór modot loi Mog adde thuwar ókkole 2012t Arkanor Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kuni hamla gorí 2 lak hañsahañsi Ruáingga ókkolore decór bútore begór maincór kemot gola raikké taráre buniyadi insani hók foijjonto faito nodi gelde 7 bosór dóri kemot félai raikké. Gelde háftat Ostréliyar forin ministar Bormát sóforot giyé dé híbat decór estet kaunselar Aung San Suu Kyi adde oinno ministar ókkol loi mitin gorí Arkanor mosolar babote mocora goijjé buli Ostréliyar forin ministrir torfóttu hoiyé. Yar baade lakor uore manúic asé dé Aikkafor boruwa begór maincór kemot forin ministar loi de oinno zimmadar ókkol zai hálot saásita gorí baade IDP kemor Ruáingga ókkolore azadir sáte lorasora goríbar mouka de fonná fori faribár mouka dibolla Bormár hókumotore aros goijjé. Héndilla Ruáingga ókkolore refuji hísafe mani loi dec bideci NGO ókkolore kemot zai azadir sáte modot goríbar ejazot dibolla yó Save the Children Bormár híssar dairektore Ostréliyar forin ministarore aros goijjé. Ar kessú kem ókkolot gór báñgi felaiyé dé manúic hínore azadir sáte lorasora goittó diya, fonná foittó diya, ar amiyotor híssat rasta kúli diya loi dua ham horos gorí faribár mouka dibolla yó hoiyé. Aikkaf adde oinno thon ókkolot Ruáingga ókkolottu begór maincór kemot zindigi gorá foredde Ruáingga hínore furafuri decítar hók di IDP kem bon gorí felai zar górot taré foóñsai dibolla Aikkaf begór maincór kemottu Bormár hókumotor adde dec bideci somajore aros goijjé. Bormár hókumotor militari ókkole Arkanottu Ruáingga fúrai felaibólla agori plan loiyé dé híyaloti Arkanor Ruáingga ókkolore zeddúr fonná foribár mouka diya foittó héddur mouka nodi koumor becbák abadi elóm sára banai felonot Bormá furafuri kamiyab óiye. Ziyánor zoriya fura koumore taráttu mone hoóde héngorí zulum gorí faijjé. Bormár hókumote yar age Ruáingga ókkolore fonná foribár mouka nodede híinot tínaro ehón aró bicí thaith gorí felaiyé buli hoiyé. Héndilla gelde bosór militari ókkole Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kuni hamla solai miliyonot tínaro bicí Ruáingga ókkolore Bangladec fargara diyé dé héçe yó Ruáinggar fuainde fonná foribár mouka nofai koumor mustakbolor acá hótom ói zargói buli hoiyé. London buniyadi Burmese Rohingya Organization UK Brukor tahakik mozin Borma Bangladec duniyanot Ruáinggar fuaindóre fonná foribár moukattu mahárum gorí felar buli Brukor torfóttu boyannoma niyolai hoiyé. Uggúa koumore zulum ya forok gorí raká foille foila cúrut koum híbattu taalim hári lon, ziín gelde hoyek zulloti Bormár hókumote taakot estemal gorí Ruáingga ókkol loi goijjé. Ruáingga ókkol Bormár hókumotor jenosaidor cíkar boni Ruáingga ókkolore insán hísafe foijjonto táito nodibólla Bormár hókumotor erada accíl. Koumor fuainde muúmor nosolore sóddari gorí faribólla hókkulunot tínaro bicí zoruri hísafe taalim diya fore. Ar fuaindóre taalim faito nodedde óile Ruáingga ókkolottu aiyédde nosol hótom ói zai aró mockilótor mukabela gorá foribó buli Brukor president Thungkine boyannomat hoiyé. Bormar militari ókkole Borma noó de koum híinore lamba thaim lóti zulúm gorí aiyér de híanolla Borma noó de koum ókkolottu nizoré nize basaibólla nizor nizor fous ókkol toiyar gora foijjé. Héndilla Bormar militari Arkanor Ruáingga ókkolore zulúm gorédde híin baade yó Mog ókkolore zulúm gorédde híanolla taráre tará Bormar militari zulúmottu basaibólla Arkan Armi hoi fous uggúa toiyar goijjé. Arkan Armir fous íbar loi Bormar militarir mazé thaime thaime hoijja ówa táke. Héndilla yar bútore Busidong elakat Arkan Armi adde militarir mazé hoijja óiye de híbar zoriya 300 foijjonto elakar maincóttu fara eri oinno mikká zagói foijjé buli hoiyé. Arkan Armi adde militarir mazé maramari óiye de híbar zoriya begór ówa foijjé de híin beggúlun Mog de híanolla hítarare Punaciwengot loizai toitta sahara diyé. Ar ehón hítaralla hána, dabai ocút adde oinno modotor zorurot óiye buli Punaciwengot thoónor zimmadaror torfóttu hoiyé. Arkan Armi adde militarir mazé maramari soledde híanolla Butidong nisor hísat bout militari ókkol mutayen goijjé, ziyánor zoriya elakar Ruáingga ókkolottu perecanit faa foror buli Busidongottu hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidottu foran basaibólla lak lak Ruáingga ókkol mojbur ói Bangladecór sahara lowa foijjé de hítarare insaniyotir uore Bangladecór maincé adde hókumote zaga di Bormat wafes zongói foijjonto hítarare dec bideci komiuniti ókkol loi mili modot gorí zaibo buli hoiyé. Bangladecór zobinot sahara lowa foijjé de Ruáingga ókkolottu Bangladecór kanun mani soli soledde macór ahérit Bangladecót bút óibo de híbat honómikká cámil noói, nizoré nize basai rakíbolla kemottu ARSPH or zimmadare hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mastor Muhibbullah, ARSPH or ciyarmen. Añár torfóttu añárar Ruáinggar maa baf, bái berador, maa bóinain bekkúnore ekkeda arz goittó mone hoódde ki buli hoilé, añára Ruáingga ókkole Arkanottú jenosaid háiyore Mog ókkolor, Buddhis ókkolor hókumotor gozicor zoriya mela diyé de hátere ehón Bangladecór zobinor uore Ruáingga rifuzi boni táka foijjé. E ze zaganor mazé añára ehón así, e zaganor mazé añára de asé Bangladecór gorba. E hísafe añára gorbar dhúl gorí tákiyore ziyót mazé táki yíoñtor górola perecan no den gorí zindigi gán haçonnán behétor torika. Toi e babojud ekkeda zoruri hotá hoitó mone hoódde, bekkúnore arz goittó mone hoódde ki buli hoilé, ehón añára ze zagat táki Bangladec, yiánor ekkeda búdor thaim, ziyánor niki añárattú yíanor mazé honókkan dohól donnán, honókkanor de asé miyal donnán zoruri noó. E decór bút, e decóitta loi taallukat, taráttu zeén gorá foré, tarár thaim loi tará gorér goríbou. Éçe mazé añára miyal diyóre de asé, e decór maincóre, decóittare, decóre, hánnakkó din zamila goronnán yián honó ekkeda bála torika noó. Étolla hókumotottú yó becá-becí egoza de asé elan der, mocora der, e búdor átor mazé añára Ruáingga ókkol, tarár búdor mamalar mazé honíkkar mazé ki noóibolla, mudahelot nogorí honíkkar mazé goliyóre de asé cíyar biyák nogoríbolla buli egoza añáráre de asé hoór. Étolla e muúntu aiyédde 15 tarík óite añára Ruáingga rifuzi zeddúr así, bekkún kemfor baár kúle notákiyóre nizor kemfor mazé góli zaibolla bekkúnore arz gorómor. Añárar bái berador, maa bóinain ziín niki baár kúle honó haza harbare hamot giyó, dabai uittó giyó, honókkan de asé muckilot, honó zorurotan giyó de táile bekkún 15 taríkor bútor nizor de asé zaga rifuzi kemfor bútore aizonnán behétor óibo. Éçe honó zagar mazé táikko de éçe, honó zaga hamot giyó de éçe, honó dol ókkole dol gorér, ek dolor mazé zaiyóre tuñí mazé maijja fori giyó goi. Dolor ahérittu tará, tarár górot tará zaibói, onorá mosóit modorosat rasta gáñçe boói táiba. Oinno uggúa dole aiyóre de asé onoráre andacá goríyore de asé beizzoti goríbou. Éttor mazé yíanor añára honókkan de asé hoibár zaga notáibou. Íinottú basibólla buli sóore fore nizor górot aizonnán behétor óibo. Onorá ham horos goittó giyó de bái berador ziín asó, íine ham fura noó, 5 din goijjó, 8 din gorí dile thiañ dibou. Noóile ham ekkeda konthek loiyó, yían fura óile thiañ dibou. Éilla mojburir mazé asó de óile, zibáye ham gorár girósse zodi onoráre thiañ nodedde óile, yíoñtor asfasor mazé asé de hókumotor manúic ziín asé íinoré hoiyóre, onorá thiañ íba hásil gorí loiyóre aizagói faribá. Tará onoráre modot goríbou. Ar éilla noó de óile, onoráttu aijjén aizagói foredde óile, girós ól nofódde óile, buzá za hoiyóre aizogói, thiañ de asé fore loiba hoiyóre. Yáto ítararé de aigiyó de yíanolla thiañ nodedde óile, zeddúr ham goijjó duror, éttor mazé e hókumote de asé onoráre de asé modot gorí thiañ fafán gorí dibou buli yó añáráre de asé eçé hoiyé. Te étolla baf bái ókkol bekkúnoré uán buzái hoitó somodde honó fasatot nobaziyóre, zendilla gorba gorbar moton tákiyóre, hár mosibot adde hár bonnaittú dur ói tákibar mondustó loi, baár kúle asó de híntu nizor góror mazé aiyóre nizor de asé kemfor mazé cántir sáte táibolla buli, aizaibolla buli bekkúnoré de asé arz gorómor. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surhigín aró ek motto sai. Ruáingga ókkolore refuji hísafe kobul goríbolla Ostréliyar hókumotóre aros goijjé Save the Children tonzime. Borma Bangladec honó ekkán decót mouka noder Ruáinggar gura fuaindóre fonná foribár. Arkan Armi adde militari maramarir zoriya hoek cót maincóttu begór ówa foijjé Busidongot. Bangladecór búthor thaimot honómikká nobazi basi tákibar aros kemor Ruáingga ókkolore. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.